Väga hea, väga hea tase ja kõige tähtsam on see, et eelmine aasta oli end 6 satsi, see aasta on 8, nii et see on positiivne. Vastaseid on eri klassist, on tugevamaid, on pikemaid, on ka lohakamaid vastaseid, kuid iga ühega on väga vahva rinda pista. Hea on teine kord lihtsalt tööväliselt saada kollegidega kokku ja midagi teha, et see kindlasti aitab ka siis tööl läbisaamist ja sünergiat paremini leida, ma arvan, kui tööväliselt saab midagi teha. Hakkab tervislik eluviis ning sport teeb ilusaks ja kokkuvõttes. Väga hästi siin on alati hea olla ja mängud jooksevad ilusti, mingi pause pole ja selles mõttes on väga tore kõik, lihtne ja selge. No tuleb lihtsalt esimene kord kohal tulla, nagu näha, siin saad kõik mehed saavad ilusti mängitud, et lase on selline ühtlane lõbus ja kõik võtavad nagu ikka lõbukasse. Et tuleb lihtsalt kohale tulla ja ennem ei saagi teada, kui proovin.